Olu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu sasazo kundlungu lwe-SABC eAukland Park eRhawutini nazo eziphambili. People are scared because there is a shooting daily here in this community. Luthe xhungu uluntu lwaseKraaifontein eKapa emva kokubulawa kwabantu abalishumi elinesine kule veki kuphela. Families and communities have raised a growing outcry, particularly about suspicious recruitment on social media platforms such as TikTok. Umphathiswa kwiofisi yobungameli uSindisiwe Chikunga uthi iinkampani zamaqonga oqhagamshelwano ezigaya umsebenzi kubantu abatsha phesheya mazikwenze oko ekukhanyeni ziqinisekise ukhuseleko. Xabisa ixesha ngakuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kweli jelo zindaba uxolo malibe nani. Linyuke lafika kwishumi elinesine inani labantu abasweleke eKraaifontein eKapa kule veki kuphela. Amapolisa angqine ngenani leziganeko ezahlukeneyo phezolo nokuza kusagedeki obusi buvukayo ubusuku. Amadoda amathathu athutyulwe oselo logama enye isweleke emva kokuhlatywa. Kuvulwa amadokethi ophando ngelinge lokubulala nokudlwengula. iKraaifontein ngummandla omkhulu ngeyona ndlela inengingqi eziliqela kuquka iWallaston. Phase 9 kudutyulwe amadoda amathathu asweleka kwiziganeko ezahlukeneyo okulandela ukugetyenkwa kwabantu abathandathu ebutsheni beveki nabantu abathathu ngosuku olulandelayo kutyholwa ukuba bona babulewe ngabantu abathathele umthetho ezandleni zabo. Lo gama uphando lusaqhuba ngezi ziganeko abantu baphila ubomi bentshontsho. People are scared because there is a shooting daily here in this community. And as a community leaders, we are scared also. And we are calling the police to act as they are supposed to do. Imibutho ejongene nokhuseleko loluntu ihlabe ikhwelo kumapolisa ukuba eze namaqhinga amatsha ukubisana nemikhuba yobundlobongela kwiphondo intshona koloni. The police commissioner and SAPS must already have plans. It cannot be just because there is now a new or acting minister that we look to him. Yeah. The question is why SAPS not come up with a definite program. Obambele njengomphathiswa wamapolisa kuzwelonke uNjingalwazi Firoz Khatshaliya nezinye izinxibamxhaka isipoliseni batyelele iKapa banqubanisa intloko nentlaningi yabathathi inxaxheba kuquka urhulumente wephondo. Umphathiswa kwiofisi yobungameli ojongene nezabasetyhini ulutsha nabantu abaphila nokukhubazeka unkosikazi Sindisiwe Chikunga uthi iinkampani zamaqonga oqhagamshelwano ezigaya umsebenzi kubantu abatsha phesheya mazikwenze oko ekukhanyeni ziqinisekise ukhuseleko. Unkosikazi Chikunga uthethe oko epalamente kule veki. Oku kulandela isimbonono emva kwabagaya inkxaso kumaqonga oqhagamshelwano beza kuzele inkqubo yaseRussia alabuka start besithi inamathuba omsebenzi kanti ligumgedle lokwenza abantu amakhoboka kwiziko loshishino lomkhosi. Kubonakala ingathi ukunyutyeleziswa kwabantu ngondlela mnyama kuqhutywa ngokuqhatha abantu ngezithembiso zemisebenzi. Umphathiswa uSindi Chikunga uthi ulutsha kufuneka luqale liqinisekise iinkcukacha zale misebenzi phambi kokuba ziwamkele. Families and communities have raised a growing outcry, particularly about suspicious recruitment on social media platforms such as TikTok, where traffickers disguise exploitation as jobs, scholarships, or modeling opportunities. The seriousness of this threat is not abstract. Recently, the Department of International Relations and Cooperation confirmed the safe return of 23 South Africans who had been trafficked under false pretenses and forced into cybercrime operations. Uchikunga uthi iinkampani ebezitsalela abantu eRussia kule misebenzi bekumele zivele ngokukhawulezileyo ngezi nkcukacha. The recent campaign promoted on social media by influencers offering young South African women jobs is the latest example. Umphathiswa uthi izehlo ezilolu hlobo ziye zisenyuka. In the last quarter of the 2024-25 financial year alone, 95 suspects were arrested for human trafficking offenses. Between 2013-14 and 2022-23, kidnapping cases increased by over 150%, making it one of the fastest growing violent crimes in our country. Umntu orhanela izehlo ezilolu hlobo
angatsalela le nombolo esimahla 0800 222 777 0800 222 777 kwiindaba ze-SABC. Dingubulelani Philip eParlamente. Abe agende zonyanzelo zomthetho inkokheli zaseburhulumenteni kunye neentsapho bangungelene ndawoninye ukonga amapolisa afele enkomeni ukhusela bemibili. Umsitho wesikhumbuzo wephondo eGauteng ukhunjulwa amapolisa aphulukene nobomi esenza umsebenzi wawo kulo nyaka odluleyo ubanjelwe elindene eGauteng. Eliphondo laseGauteng lithathe ithuba lakhumbula amagorha namagorhakazi afele enkomeni esenza umsebenzi wokukhusela abemi boMzantsi Afrika, ukanti iintsapho zamapolisa aphulukene nobomi emsebenzini wawo beziyinxalenye yalo msitho. Bayakhutlisa di-memory. Ukufika kwam bendisoyika, kubuye iinkumbulo zolwasuku ndaxelelwa ngalo ukuba umyeni wam akasekho emhlabeni. Nangona kunjalo kundincedile ukuza kwam apha. A very seen person in the community itself for doing his police work. There was no complaint that he wouldn't attend even after hours. If you can phone him, there's no way that he will say no to assist. Izikhokeli zenkonzo yesipolisa kweli phondo laseGauteng zithembise ukuba ziza kuma kunye nezintsapho kwaye zimemelele uluntu kuba luhloniphe umsebenzi wamapolisa wokubeka ubomi bawo esichengeni mihlale exeshikweni kukhulu lwaphulomthetho lunodushe kuhlaselwa namapolisa zizikrelemnqa. Fallen heroes and heroines are like a nation who has fought many battles to keep our country free from the threats of fear, panic, or dread, or one will say extremely fear. Ngamapolisa mane aphulukene nobomi kweli phondo kunyaka mali ka-2024-2025 kuninzi olusuku ayilosuku lokuzila kuphela kodwa ikwalusuku lokukhuthaza umanyano kule nkonzo yesipolisa. Kwalapha izindabeni iinkokheli zemveli zimemelela urhulumente ukuba aqinise umanyano kwintlalo yoluntu neenkqubo zokukhuthaza uluntu ukuba lumanyane kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sihlabele mgamane ndaba zethu iinkokheli zemveli zimemelela urhulumente ukuba aqinise umanyano kwintlalo yoluntu neenkqubo zokukhuthaza uluntu ukuba lumanyane. Esi simemelelo senziwe kumsitho wesihlandlo seshumi elinethoba wokubhiyozela inkcubeko yamampondo obanjelwe eNtabankulu eMpuma Koloni. Le yimibhiyozo ebonakalisa ubunzulu bamasiko nezithethe nezinxibo ezimbejembeje sesisizwe. Lo msitho ukhokhelwe bubukho beentombi zenkciyo kwilinge lokukhuthaza ukuziphatha kakuhle kwabantwana bamantombazana, ukudibanisa izizwe ezahlukeneyo ngamasiko nezithethe nangolwimi ziinzame zokudala ubunye phakathi kwama-Afrika. Izindlu zosixhenxe zikakumkani uMarhelana ebezikade zinengxaki ezikhona zilapha ecaleni kwam namhlanje. Lona ngona umcimbi omkhulu futhi significant ekhombisa ukuba isizwe samampondo sibumbene, sitsho nakwezinye izizwe sithi amampondo asekhona futhi asaphila and abumbene. Kulo msitho kuphanyiswe umoya wokuba kubekho ubumbano. ePedi and eXhosa and eMpondo, we feel we are one thing. When I'm here in Amapondweni, kusekhaya, and when I'm at Bopedi, kusekhaya, KwaZulu, kusekhaya, there was this thing of tribalism, and these things make us happy as traditional leaders because we are able to bring our people together. All the Amakosi, we meet and we share cultural experiences together. So this occasion is very important to us on that front because culture is very important, and a nation without a culture, it's not a true nation at all. Amachantliziyo ajongana nokuphuhliswa kwamasiko nesithethe acele urhulumente kunye neekumkani ukuba zitsale ngaxhathi linye ukulwisana nokuphathwa gadalala kwamanina nabantwana. Sizocela ukumkani uba makasincedise kubanjwe abantu abareyipha abantwana ede ibe mbi into enzekayo kureyipeni kwabantwana. Umntwana
ureyishwa ngaphandle ureyishwa ngaphakathi akareyishwa ngaphandle ngaphandle kuphela nangaphakathi umntwana nje xa sowuhlangana naye simphicotha into ebengayithetha kumamakhe afumaniseke umntwana athi kuyinto ebendikuyo umalume. Lo mbhiyozo obanjwa iminyaka yonke ukwakhuthaza ezokhenketho nokhuliswa kwezoqoqosho kwiindawo zasemakhaya. Ndinkululeko Nyembizwe, iindaba ze-SABC, eNtabankulu. Njengoko iveki yamafa ukuqala ngomso umhla we-15 ukuya kumhla wama-20 kule nyanga kaSeptemba, sithe masikhwebe ubanzi imichaso ingcali kwimiba yamafa ukukhe anabe ngokubaluleka kokwenza umyolelo welifa. Sikwamkele Mqhokhana, khawutsho yintoni umyolelo okanye iwili? Ewe, ndabulela bawubhele nababukeli. I-will ke okanye umyolelo yilento oyibhalayo oyirhalela uba yenzeke kwinto zakho xa sowushonile ubhubhile. So into ebalulekileyo ngokuba ukwazi uchaza ukuba iigusha zakho bawubhele ezipha kukumba ufuna ziye kubani. Ususa laa nto yokuba xa uthi uswelekile kufika utata omncinci baze hayi ziigusha zikabhuti ezi okanye belikhaya likabhuti eli ndicela unkosikazi ahambe. So yinto oye uyibhale echazayo uba kwenzeka njani. Ngamanye amazwi kubalulekile ukwenza iwili okanye ilifa. Xa ungalenzanga mhlawumbi into ongajongana nayo. Xa unganalo ke uba ubhele ilifa lento umyolelo welifa, into eyenzeke kuba khona laa nto kuthiwa uye urhulumente adicayidele ngokwakhe ukuba iinto zakho zizohlulwa njani. Laa nto kuthiwa yi-Interstate Succession Act. So ke ngoku sifuna ke ngokuba wena xa ungafuni uba urhulumente adicayide mhlawumbi iigusha zakho ufuna ziye kumtshana zingayi kunyana okanye because unyana akazuhoyanga umtshana wakho bezuhoyile, ufuna ke ngoku xa unganalo iphepha into ebhaliweyo urhulumente uzothi maziye kunyana okanye ziye kuba kubani according to la interstate succession. Khawutsho Dosini, yiphi indlela yokubaleka mhlawumbi ukuhlawula isitshontsho semali xa usenza iwili? Bawubhele kunto yokuqala kuba ukwazi uzidownloadela uzenzele, ukwazi ke ngokubheka ujonge phaa kulaa ndawo kuthiwa yi-executor, because i-executor ngulaa mntu oye ahlale ke ngoku ajonge le ncwadi oyibhalileyo akuxelele uba okay into zakho ubufuna iigusha zakho ziye kunyana wakho okanye ubufuna ziye kumtshana. So nguye ke ngoku akwazi ke ngoku ukubhalela afocus ukuba yenzeke njani le nto. Into ebalulekileyo kuba ujonge amaxabiso yokuba xa u-executor le will into zakho indlu yakho biyi-1 million izokhosta malini ke ngoxa sowuswelekile ngoba ufuneka ubhatale urhulumente imali ipercentage ekuthiwa yi-estate duty xa sowuswelekile. So zindlela ufuneka uzidlonga uhlale phantsi nomntu ozokwazi ukucebisa nihlale kakuhle nijonge then ke ngoku nikwazi ubhajetha kakuhle. Yeke kanye Dosini kuloo nto yezindlu neemoto yiphi indlela mhlawumbi ongenza ngayo ukuze abantwana bakho bangakwazi ukuhlawula kakhulu? Ke into ebalulekileyo ke ngokuba le nto xa usohleli nomntu ozawucebisa igqwetha okanye umntu owesiditshana nemali nguye ke ngoku uzawubona uba okay indlu nemoto zonke izinto zikhosta le mali. So ungenza njani ukuba ukwazi uthatha noba yi-life cover ezokwazi ke ngoku ubhatala ezi zindlu so that bakwazi uzifumana abantwana bakho, because abantu abaninzi baye baphela beluza amakhaya ngoba abakwazi ukubhatala ezi zindlu ngenxa yoba imali ayikho khange ubeke imali enough for uba ukwazi ukubhatala ezi cost. And yile nto ke ndenza uba bangandifuni kakhulu ngoba ndiye ndithi khetha umntu osefemelini wakho ozokwazi ukumanejela angazufuna utshaja ezi mali zoku-administrator le will yakho. Khawuqhube ngengcebiso xa usenza i-estate planning Mqhokhana. Ke so ufuneka ke ngokubuza kakhulu uqala uthethe nomuntu oyi-professional okanye ukwazi udownloada izinto ukwazi ufunda ngazo. Ikhona ke phaa ku-futureplanner.co.za apho ungakwazi ufumana incwadi ongazifunda, but into ebalulekileyo ukuba ukwazi le nto ujonge ukuba xa uthatha i-life cover, let's say i-life cover ye-1 million umntana lo wakho uzokwazi na uyifumana, because xa ingumntana omncinci engana-18 akakwazi uyifumana laa mali iye kurhulumente kwi-guardians fund iphele ke ngoku kulahleka ezaa mali xa semdala. So zezo zinto funeka uhlale uzijongile. Dosini utshaba lixesha khawutsho abantu bangakufumana phi xa bekufuna? Abantu bangandifumana kule nto phaa ku-Future Planner, ii-contacts zam zikhona naphaa ku-TikTok naku-Facebook ubanzi mchasa okanye ubanzayo. Shosho ubekho Mbodonsi. Bulela ke.
uMzantsi Afrika neZimbabwe kufuneka zijongane nokuxinana kona mda uxakekileyo kweli iBeit Bridge. Umphathi wobudlelwane namazwe ehlabathi uMnumzana Ronald Lamola nogxa wakhe waseZimbabwe uMnumzana Amon Muwira baqhube uhlolo lwendawo kweli ziko. Kuza kuthi qwenge kubahambi kwenye yezona ndawo zixakeke ngamandla zokuwela umda welizwekazi iBeit Bridge. Abamelwane ababini bathi benza inkqubela phambili ekugxabhagxabhiseni ulwakhiwo lwendawo yomda omnye i-one stop border facility ngabamarhanuka esakhiwayo kungokunje. Our engagement today and the visit to the border was informed by the flagship project of SADC of the one stop border post that is aimed to encourage regional integration, trade among SADC members, because the SADC indicators show that among SADC we trade at the migrant 21%. So we are building this infrastructure, one stop border post. On the side of South Africa is the Beit Bridge and other 5 border posts. Soloko ukhala ngolibaziseko kwiBeit Bridge, imiqobo emandla ekhokelela ekuqhwaleleni korhwebo kunye nentshukumo kwimiba yeSADC. Kodwa iZimbabwe ithi ifuna ukusebenzisa noMzantsi Afrika ekukhawulezeni olu tshintsho. Our main theme today has been regional integration, and in order to integrate we need infrastructure for that integration, and the Beit Bridge border post is one of such infrastructure. IHarare nePitoli zinethemba lokuphucula ukusebenza kunye nokubeka iziphathamandla zemida lamazwe mabini phantsi kophahla olunye kwaye zikhuthaze urhwebo lwengingqi. Umphathi wezobulungisa nophuhliso lomgaqo-seko uMamluko Kubayi uthi isebe lakhe lisebenza imini nobusuku uqinisekisa ukuba ziyakhawulezisa inkqubo zokubuyiselwa kwamathambo amatshantliziyo yezopolitiko aswelekela kude nekhaya. Ukuthethe oku emva kokuba eli sebe selibuyisela amathambo amabanjwa ezopolitiko angaphezulu kwe-180. uKubayi bethetha kukomane eMpuma Koloni ngethuba kungcwatywa amathambo amatshantliziyo umngcekeleli Boskanti, uMadoda Rhalane noWantu Silinga. Olusuku lusuku ezintsapho kudala zililindile, zikholelwa ukuba noko zizathi zixole ngokwasemphefumleni emva kokufumana le mizimba. Irrespective of how much pain we endured then and today, we are trying to bring a closure to our brother. Ndiyabulela namhlanje zithi into kaziqineneyo phaa kwaBoskati ndithi owazi uba umncekeleli xa bekhona ngengenzeki le nto yenzekayo. Ndiyabulela nje ngoba kudala sikhaliswa ngala mathambo akhe. Sikhalela umoya wakhe ubuzulu esithubeni. Uzula nje lo moya awusifumani. So ndiyabulela ku-government ba ude namhlanje at last after yonke le minyaka wayesipromise yona ude wawazisa amathambo. Isebe lezobulungisa limemelele umonde nanjengokulisabamba ingxoxo namanye amazwe ukuze kubuyiswe eminye imizimba. So siyathemba ukuthi njengoba sisebenza silisebe nemindeni nama-political parties bazawubekezela ukuthi lo msebenzi ngoba awukho lula side sikwazi ukuthi sigqibezele. Siyazi abanye bathi kudala balinda, but because of le enye information ufumanisa ukuthi ayifumaneki kakuhle, abanye bazawuthi simgqibele apha makuyojongwa ukufumene ukuthi ususiwe apho ayofunwa kwenye indawo. Urhulumente uthi usaqhubekeka ngokuxhasa iintsapho zamagqala omzabalazo. Ndingu-Abongile Yankis weendaba ze-SABC kukomani. Qonqololo ziyaguqa ziyakhothama ezalenhlwa masikhongozele zangomso ngesizulu idlani yabile ningophusi.